Baik, Ibu Ita, terima kasih. Bapak dan Ibu, di sini saya akan mencoba membawakan materi tentang portal rumah belajar. Diikuti dengan penjelasan tentang berita rumah belajar ya Bapak Ibu. Nah, jadi portal rumah belajar ini adalah web yang dikembangkan oleh Kemdikbud, dalam hal ini Pustekom, Pusat Teknologi dan Informasi Kemdikbud, di mana di sini bisa diakses di https://classbelajar.kemdikbud.go.id. Nanti coba akan kita kunjungi halaman ini. Nah, kemudian rumah belajar ini disediakan untuk belajar oleh Kemdikbud. Harapannya dengan adanya berita rumah belajar atau dengan adanya rumah belajar, kita bisa belajar dengan siapa saja, kapan saja, dan dengan siapa saja. Di portal rumah belajar ini, Bapak Ibu, ada 8 fitur utama. Ada sumber belajar yang di sebelah sini. Ini disajikan materi untuk siswa. Ini mulai dari jenjang PAUD, SD, SMP, SMA, SMK, bahkan ada SLB. Nah, ini bisa disajikan secara online maupun offline. Nah, kemudian di sini ada buku sekolah elektronik. Di sini berisi buku-buku yang sudah ber-ISBN. Ini akan menunjang pembelajaran Bapak Ibu di sekolah. Dan ini juga bisa disajikan secara online maupun secara offline. Nah, kemudian di sini yang ketiga, ini ada bank soal Bapak Ibu. Di sini kita bisa membuat soal ulangan sendiri, soal untuk latihan mungkin. Nah, ini disesuaikan dengan kebutuhan Bapak Ibu nantinya. Kemudian di sini yang keempat, itu ada laboratorium maya. Di laboratorium maya ini menyajikan simulasi praktikum pembelajaran yang untuk siswa. Nah, kemudian yang kelima, itu ada peta budaya. Di peta budaya ini memuat semua kebudayaan yang ada di Indonesia. Disajikan dalam bentuk game, animasi, video, dan peta. Nah, di petanya ini nanti bisa diklik untuk melihat budaya di seluruh Indonesia. Kemudian ada yang ini wahana jelajah angkasa. Nah, bagi yang suka astronomi, Pustekom bekerja sama dengan pihak Microsoft. Di sini kita belajar secara online, ini tentang ruang angkasa ya Bapak Ibu. Kemudian yang ketujuh ini pengembangan keprofesian berkelanjutan. Rasanya sudah tidak asing lagi ya, ini PKB. Nah, di sini Bapak Ibu nanti bisa ikut diklat secara online. Kemudian yang ke-8 ini ada kelas maya. Nah, di kelas maya ini nanti kita bisa melakukan pembelajaran secara online. Guru bisa langsung berinteraksi dengan siswanya. Nanti guru bisa menyediakan modul, video, soal latihan, kemudian siswa bisa masuk, ikut, bisa melaksanakan pembelajaran secara daring, seperti itu. Oke, di dalam fitur rumah belajar juga ada fitur pendukung, ini berupa karya komunitas, kemudian karya guru, berisi karya guru-guru tentunya, kemudian ada karya bahasa dan sastra. Nah, selanjutnya ada fitur konten terbarunya di sini. Jadi bagi Bapak Ibu yang nanti mungkin ikut lomba membatik membuat bahan ajar berbasis TIK, nah ini adalah beberapa pemenang, kemudian di-upload di sini. Ini penggolongan hewan, ini karya komunitas, menggambar kartun, disajikan secara interaktif, dan yang lainnya seperti itu. Nanti bisa kita buka bersama-sama ya Bapak Ibu. Nah,
itu tentang rumah belajar. Jadi ini memang betul-betul web yang disediakan secara gratis oleh Kemdikbud untuk bisa membuat kita semua belajar seperti itu. Nah, adapun Duta Rumah Belajar ini adalah perpanjangan tangan dari Pustekom Kemdikbud untuk mensosialisasikan program-program Pustekom, terutama layanan rumah belajar di daerah-daerah. Nah, Bapak Ibu, Duta Rumah Belajar ini disaring lewat pembelajaran berbasis TIK atau disingkat pembatik. Pembatik di sini dilaksanakan di 34 provinsi dan di daerah 3T. Ini yang menyelenggarakannya adalah bidang PTP berbasis MM dan web, Pusat Teknologi Informasi dan Komunikasi Pendidikan dan Kebudayaan atau tadi yang disingkat Pustekom. Dari pembatik ini, proses seleksinya ini dibagi jadi 4 level. Ada level 1, ini literasi TIK, penggunaan dasar TIK di dalamnya. Kemudian ada level kedua, jadi untuk Bapak Ibu yang mengikuti level 1, kemudian nanti dilakukan pembelajaran secara online, ada tesnya di akhir lulus, nah maka akan masuk ke level 2. Kemudian di level 2 ini sama ada pembelajaran online, hanya saja di sini Bapak Ibu nanti harus mengirimkan karya. Bentuknya berupa rancangan pembelajaran dan video pembelajaran. Nah, untuk yang 30 terbaik nanti akan diseleksi masuk ke level 3, Bapak Ibu. Nah, di level 3 ini kreasi pengetahuan. Jadi nanti di sini akan dihasilkan 30 konten dari 30 guru terbaik, seperti itu. Nah, dari 30 konten terbaik itu nanti akan dipilih 1 orang sebagai Duta Rumah Belajar. Jadi Duta Rumah Belajar ini adalah hasil seleksi dari program pembatik tadi, Bapak Ibu. Seperti itu. Nah, kemudian Duta Rumah Belajar ini Bapak Ibu bisa diikuti oleh guru dari mulai jenjang SD, SMP, SMA, SMK di lingkungan Kementerian Pendidikan kita ya. Nah, ini untuk yang insya Allah rencana 2019, mudah-mudahan Bapak Ibu yang ada di sini bisa bergabung nantinya. Jadi ada 4 level yang tadi, level 1 literasi, level 2 implementasi, level 3 kreasi, dan level 4 berbagi. Dengan sistem penyisihan di mana hasil dari level akhir adalah terpilihnya Duta Rumah Belajar 2019 di 34 provinsi. Tujuannya meningkatkan kompetensi TIK untuk pembelajaran bagi guru di seluruh Indonesia. Jadi prosesnya serentak di seluruh Indonesia ya Bapak Ibu. Nah, kemudian untuk waktu pelaksanaannya, ini tahunnya ada yang belum diganti, ini tahunnya untuk 2009 Bapak Ibu. Jadi di sini ada BIMTEK daring tadi yang saya bilang di level 1, insya Allah ini rencananya mulai bulan Maret, target pendaftarnya 50.000 guru. Kemudian yang nanti akan dilaksanakan selanjutnya adalah yang BIMTEK daring level 2. Ini rencananya akan kita laksanakan April. Kemudian untuk level ketiganya, masing-masing provinsi ada 30 orang. Ini direncanakan di bulan September. Dan yang terakhir, untuk yang level 4, terpilihnya 1 orang Duta Rumah Belajar, yaitu 1 orang per provinsi, itu kurang lebih di bulan Oktober. Nah, ini bersamaan dengan Anugerah Ki Hajar, Bapak Ibu. Oke, kemudian untuk pelaksanaan 2018
yang mungkin ini sebetulnya di Jawa Barat masih kurang sosialisasi ya Bapak Ibu. Ini harusnya pelaksanaan pembatik 2018, maaf ini belum saya edit. Pada tahun ini, Pustekom sendiri telah menyelenggarakan program pembatik secara umum bagi guru-guru di seluruh Indonesia yang sudah sesuai dengan standar UNESCO tadi yang memiliki 4 level ya Bapak Ibu. Pembatiknya ini nanti dihasilkan duta rumah belajar di setiap provinsi. Nah, ini adalah teman saya, Ibu Martiningsih. Beliau adalah duta rumah belajar terbaik. Kemudian di sini ini saya sendiri. Pada saat itu saya alhamdulillah mendapat nominasi duta rumah belajar terfavorit. Nah, ini levelnya kurang lebih seperti ini. Informasi saja Bapak Ibu, untuk yang tahun kemarin kita di Jawa Barat di level 1 untuk pemilihan duta rumah belajar ini ada kurang lebih 537 orang. Ini di sini kita berada di peringkat kedua setelah Jawa Tengah. Animo guru-guru di Jawa Barat luar biasa, walaupun belum tersosialisasi maksimal mungkin ya, tapi sudah banyak, ini sudah 500 guru yang sudah masuk ke level ini. Nah, untuk daftar menjadi peserta pembatik di level 1, Bapak Ibu nanti bisa mengunjungi halaman simpatik.belajar.kemdikbud.go.id di sini. Nah, nanti kalau Bapak Ibu ingin coba melihat bagaimana simpatik, boleh nanti saya bukakan. Kemudian yang masuk ke level 2 yang tadi, oh ini maaf, ini agak kurang jelas ya. Untuk Jawa Barat dari 500 tadi itu terpilih jadi 232 orang di level 2 untuk yang masuk lulus di level 1 gitu ya. Nah, kemudian untuk yang level 3 dipilih 30 orang terbaik dari karya yang diberikan di level 2. Nah, ini BIMTEK-nya diselenggarakan di provinsi Bapak Ibu. Ada 30 orang terbaik. Di sana kami diberi BIMTEK pelatihan mengenai pembuatan video pembelajaran. Nah, jadi diharapkan untuk setiap provinsi nanti akan dihasilkan 30 konten terbaik. Nantinya ini konten-kontennya kemudian akan digunakan di rumah belajar. Nah, seperti itu. Kemudian untuk yang level 4 di sini. Nah, level 4 nanti insya Allah yang 2019 setelah mengikuti seleksi duta rumah belajar, jadi nanti di setiap provinsi itu akan ada satu duta rumah belajar. Duta rumah belajar ini baru dilaksanakan di tahun 2017. Yang ini untuk angkatan 1 di tahun 2017. Saya sendiri dari Jawa Barat ini Bapak Ibu. Seperti itu. Kemudian tahun kemarin lewat seleksi pembatik, saya sebagai instruktur di sini sudah menghasilkan atau ada satu orang yang terpilih menjadi duta rumah belajar 2018, ada Pak Arifin dari Depok, SMA IT Nurul Fikri. Nah, ini saya dengan Pak Arifin, kemudian ini di tengah ada dari Balai Tekomdik, Pak Abur. Nah, dari yang terakhir, sini saya ingin mengajak Bapak Ibu semua untuk menjadi duta rumah belajar 2019 dengan mengikuti program pembatik pembelajaran berbasis TIK. Seperti itu. Untuk info-infonya, Bapak Ibu bisa gabung, bisa melihat media sosial yang dimiliki oleh rumah belajar. Seperti ini di sini, bisa bergabung di Facebook, kemudian di Instagram, channel YouTube-nya boleh di-subscribe Bapak Ibu, kemudian website-nya mangga dikunjungi. Nah, itu terima kasih dari saya, Bu Ita. Masih ada waktu Bu Ita? Halo Bu Ita. Halo, iya.
Masih ya? Kalau masih, saya ingin menunjukkan halaman web rumah belajarnya, Bu. Oh iya. Oh iya. Ya, Bapak Ibu yang mungkin sekarang sedang terhubung dengan internet, boleh dibuka di halaman rumah belajarnya dengan alamat belajar.kemdikbud.go.id. Halamannya sebentar saya tutup dulu untuk yang PowerPoint-nya ya. Nah, Bapak Ibu, seperti ini. Jadi kalau kita masuk ke Google, tinggal kita ketik saja belajar.kemdikbud.go.id. Ini nanti akan ada di urutan teratas, seperti ini. Kemudian diklik, nanti masuk ke halaman yang seperti ini ya. Alhamdulillah saya bisa di sini bisa sharing dengan Bapak Ibu sehingga saya bisa sambil mensosialisasikan rumah belajar. Mudah-mudahan di tahun 2019 ini pesertanya lebih banyak, meningkat dari tahun kemarin. Nah, ini Bapak Ibu, ini pemilihan Duta Rumah Belajar. Ini kami Duta Rumah Belajar 2017. Ini untuk pendaftarannya masih belum diupdate ya Bapak Ibu untuk yang 2019. Nah, seperti ini. Kita coba buka ya. Ada sumber belajar. Nah, sumber belajar ini berisi materi pembelajaran, disajikan secara interaktif, dari mulai PAUD, SD, SMP, SMA, SMK, umum, SLB. Ini konten-kontennya masih terus kita kembangkan. Kita sangat ingin Bapak Ibu semua bisa menggunakannya. Mungkin jika ada kekurangan bisa memberikan masukan kepada kami. Seperti itu. Nah, nanti bisa dicoba dibuka-buka ya Bapak Ibu, di sini banyak sekali. Nah, itu untuk sumber belajar. Oke. Nah, ini tadi saya mencoba salah satu konten menggambar kartun. Ini sangat menarik Bapak Ibu. Di sini kita bisa belajar bagaimana caranya menggambar kartun. Nah, seperti ini ya. Ini misalkan menggambar kepala depan. Nah, coba kita ingin klik misalkan yang menggambar tangan mengepal seperti apa. Ini bagus untuk anak-anak kita. Pertama kita lakukan adalah buat bentuk oval. Bisa didengarkan dulu mungkin ya Bapak Ibu ya, sebentar. Dari ibu jari. Dan seperti itu. Nah, dilanjutkan dengan membuat bentuk global jari-jari yang lain. Apabila gambar sudah terbentuk seperti itu, dilanjutkan dengan membagi bentuk global tadi menjadi 4. Nah, bentuk tangan sudah mulai terlihat. Langkah selanjutnya adalah kita menghapus garis bantu yang sudah kita buat. Ya, bentuk tangan sudah makin jelas. Langkah selanjutnya adalah kita memberikan atau menggambar bentuk kuku dan guratan-guratan tangan.
bisa belajar menggambar kartu nih di sini. Demikianlah cara membuat bentuk tangan mengepal. Selamat mencoba. Oke, nah itu salah satu konten yang ada di rumah belajar. Oke, selanjutnya tadi ini buku sekolah elektronik ya. Buku sekolah elektronik ini, nah ini berisi bermacam-macam buku yang sudah ber-ISBN. Ini tetap masih kita perbaharui, masih kita kembangkan isinya. Nah, seperti ini misalkan, ini ada buku guru tematik untuk terpadu SDM atau MI. Ini bisa kita baca langsung atau bisa kita download dulu untuk nanti dibuka, dibaca secara offline Bapak Ibu. Konten-kontennya masih terus kita perbaharui dan kita kembangkan. Nah, kemudian ini bank soal. Bank soal isinya nanti kita bisa membuat soal-soal yang disajikan secara online. Seperti itu. Nah, kalau dijelaskan satu-satu mungkin butuh waktu yang relatif cukup banyak ya Bapak Ibu. Nanti kalau ada pertanyaan, boleh Bapak Ibu sampaikan di sini atau boleh melalui WA saya nanti. Dan bagi Bapak Ibu yang berminat untuk mengikuti pembatik yang tadi saya bilang, Bapak Ibu boleh menghubungi saya. Demikian presentasi dari saya. Bu Ita, mangga waktu dan tempat dipersilahkan. Dari Ibu Sri ya? Oh iya. Oh iya, terima kasih. Saya jawab satu-satu ya Ibu Ita. Nah, yang pertama ini pertanyaannya dari Ibu Sri Tuti Widarsari. Ibu Sri bertanya, apakah untuk masuk ke rumah belajar harus mendaftar dulu atau bagaimana? Jadi, Bapak Ibu, rumah belajar itu konten-kontennya disediakan memang gratis untuk semua, biar bisa belajar. Sehingga kita untuk mendaftar tinggal masuk ke halaman tadi ya. Boleh saya share ulang ya untuk yang ini, yang webnya. Nah, biar saya tunjukkan. Pertama saya keluar dulu dari akun saya. Nah, jadi setelah masuk ke halaman belajar.kemdikbud.go.id, di sini di dashboard, ini ada daftar. Nah, siapakah yang boleh mendaftar di rumah belajar? Itu semua boleh mendaftar, baik guru, siswa, maupun umum. Nah, jika yang mendaftar adalah siswa, maka nanti diklik siswa. Jika yang mendaftar adalah guru, maka yang diklik adalah guru. Nah, misalkan di sini saya ingin mendaftar sebagai guru. Nah, ini di sini tinggal mengisi data ya Bapak Ibu. Ini isi data provinsi dari mulai Aceh sampai Papua itu ada di sini di 34 provinsi. Kemudian kabupatennya, kalau nanti sudah dipilih provinsinya, misalkan ini Jawa Barat ya, kabupatennya nanti akan muncul seperti itu. Misalkan tadi saya di Sumedang, misalkan ya Bapak Ibu. Nah, ini jenjangnya apa? SD, SMP, SMA, atau SMK. Misalkan saya SMA. Nah, kemudian nanti kita bisa masuk ke sekolah. Di sini kita masukin sekolah kita.
Misalkan saya SMA Negeri Cimanggung. Nah, nanti masuk ke situ. SMA Negeri Cimanggungnya bisa kita klik. Nanti kalau di daftar ini sekolah Bapak Ibu tidak ada, bisa diklik ini tanda plus di sini. Nah, nanti bisa masukin NUPTK di sini. Kalau tidak ada, boleh masukin nomor KTP, nama depan Bapak Ibu siapa, nama belakangnya siapa. Nah, kemudian nanti masuk username. Username sama password ini jangan sampai lupa Bapak Ibu. Harus terus diingat gitu ya, karena nanti ketika mau masuk atau login, ini yang ditanya adalah username sama password. Nah, nanti kita tinggal masukin passwordnya apa, jangan yang susah-susah yang pasti ya, biar mudah diingat. Nah, kemudian ini masukin udah deh daftar, selesai. Nanti tinggal login bisa mengakses semuanya. Seperti itu untuk Ibu Sri ya. Nah, kemudian ya boleh. Tadi pertanyaan dari Pak Yayat ya? Iya, boleh sama saya, Bu. Pak Yayat bertanya bagaimana, sebentar. Bagaimana pengalaman Ibu selama menjadi duta rumah belajar? Bisa langsung diterapkan di sekolah? Kemudian konten yang masuk di rumah belajar, ada kategori persyaratan tertentu? Oh iya. Nah, pengalaman saya selama menjadi duta rumah belajar yang pasti Bapak Ibu, yang pertama saya terapkan di sekolah terutama untuk kelas yang saya ajar. Saya di situ menerapkan kelas maya. Kelas maya ini memang baru dikembangkan di tahun ini, di tahun 2019. Dan untuk masuk ke kelas maya itu nanti ini ada akun khusus, jadi Bapak Ibu nanti bisa mendaftarkan sekolahnya untuk dibukakan kelas maya. Jadi tidak bisa langsung daftar gitu ya Bapak Ibu. Nah, seperti itu untuk duta rumah belajar. Kemudian duta rumah belajar sendiri kan tadi tugasnya adalah mensosialisasikan program-program Pustekom. Di sini saya menggunakan semua media sosial yang saya miliki untuk keperluan sosialisasi, begitu Pak. Alhamdulillah ini ada seminar online, saya pun bisa ikut berpartisipasi untuk sosialisasi. Karena ternyata di Jawa Barat ini masih masih kurang, masih belum terjangkau, terutama untuk ke daerah-daerah gitu ya Bapak Ibu. Nah, kemudian untuk konten, nah betul yang Bapak bilang, jadi untuk kontennya bisa masuk ke dalam rumah belajar, itu nanti kontennya ada satu perlombaan yang namanya membatik. Sebentar ya Bapak Ibu ya. Halo. Ya, jadi untuk konten ini, kontennya nanti Bapak bisa ikut lomba membatik, membuat bahan ajar berbasis TIK. Nah, nanti karena ini lomba tentu ada kriterianya. Kalau semisalnya konten Bapak menurut Pustekom layak, nah nanti akan di-upload di rumah belajar. Seperti itu. Kategori dan persyaratannya ditentukan oleh Pustekom. Seperti itu Pak Yayat. Kemudian pertanyaan berikutnya ada dari Ibu Setiawati. Apakah Ibu sudah menggunakan portal rumah belajar untuk KBM di kelas atau di luar kelas? Nah ini, saya sendiri sudah menggunakan kelas maya dan bank soal. Kalau untuk konten-konten atau untuk fitur-fitur yang lain itu kan bebas diakses ya Bapak Ibu. Nah, untuk pembelajaran di kelas sendiri saya menggunakan sumber belajar, kemudian bank soal. Sumber belajar ini digunakan untuk literasi dasar dari siswa ketika pembelajaran Bapak Ibu. Nah, kemudian nanti untuk di akhir ada tes formatif, itu saya menggunakan bank soal. Di bank soal itu kita bisa melakukan tes secara online. Nah, kemudian saya juga menggunakan kelas maya Bapak Ibu. Jadi di kelas maya itu betul-betul semuanya dikontrol oleh guru. Kita di sana bisa
menyimpan modul, menyimpan video untuk dilihat oleh siswa, menyimpan tugas, kemudian nanti siswa bisa masuk, mengerjakan soal atau tugas, dan nanti akan diperoleh hasil nilainya di akhir, gitu, seperti itu. Oke, pertanyaan berikutnya ada dari Bu Nokyanti. Bu Nok bertanya, untuk pendaftaran pembatik di 2019 kira-kira kapan ya dimulainya? Nah, Ibu, untuk pendaftaran pembatik 2019 ini direncanakan itu bulan Maret. Insya Allah kita, para duta rumah belajar, itu di bulan Februari ada rakor untuk menentukan kriterianya nanti akan seperti apa untuk pembatik 2019, seperti itu. Soalnya waktu tahun kemarin katanya kebetulan terlewat, oh iya waktunya alias ketinggalan. Iya, nah yang tahun kemarin itu untuk yang level 1 pesertanya lumayan banyak untuk Jawa Barat ya Bapak Ibu, yang tadi kedua terbanyak, ada 500 lebih gitu. Kemudian saya mencoba untuk menghubungi lewat email, semuanya dihubungi lewat email, tapi ternyata tidak semua peserta itu melihat email aja Bapak Ibu. Sehingga pas dikonfirmasi itu tidak ikut gitu, tidak ikut ujiannya seperti itu. Nanti info-infonya insya Allah akan selalu saya sharing. Kalau Bapak Ibu mengikuti saya baik di Instagram ataupun Facebook, itu info-infonya akan saya sharing di situ. Kemudian ada Pak Ridwan, apakah sudah ada persyaratan khusus untuk menjadi peserta rumah belajar? Saya sudah coba tapi tidak ada sekolah yang di Kota Bogor yang ada kabupaten. Duta rumah belajar atau rumah belajarnya sendiri ya Pak? Kalau rumah belajar itu kan portal pembelajarannya, jadi siapapun bisa ikut di situ, bisa masuk di situ, siapapun bisa belajar di situ Pak. Seperti itu. Oh ya, ini ada yang minta nomor HP ya, boleh Ibu saya sharing di chat ya. Oh ya, baik Bu. Mungkin cukup ya Bu, tapi mungkin ini saya menunggu partisipasi dari Bapak Ibu semua untuk ikut berpartisipasi. Insya Allah ini rumah belajar ini adalah milik kita, dan untuk kita Pak Menteri sudah mau ber-MOU dengan kepala-kepala dinas di seluruh Indonesia, bahwa mudah-mudahan tahun kedepannya rumah belajar ini akan digunakan di seluruh sekolah yang berada di naungan kementerian, seperti itu. Iya, boleh Bu. Oh iya, tadi kan ada tanda plus ya Pak ya? Nah, di tanda plus itu tinggal ditambahkan nama sekolahnya Pak. Betul, berarti itu belum ada yang daftar dari sekolah tersebut gitu Pak. Betul. Oke, sama-sama Pak Ridwan. Ya, semangat Pak. Ya, boleh.
Oh ya Bu, satu lagi saya tambahkan ya Bu ya. Di web rumah belajar ini Bapak Ibu ada pena. Nah ini redaksi, barangkali Bapak Ibu ada yang mau menulis, boleh nanti dimasukkan ke sini, ada alamatnya di situ. Bisa dipublish nanti di pena. Seperti itu Bu, itu tambahan saja. Oh iya, ini Bu ada satu lagi pertanyaan dari Pak Yayat. Bagaimana sosialisasi rumah belajar ke sekolah? Soalnya saya baru mendengarnya sekarang saja. Nah, betul Pak Yayat. Jadi sebetulnya rumah belajar ini sudah mulai ada di tahun 2011. Sudah lama ya sebetulnya. Cuma belum tersosialisasikan gitu Bu, apalagi ke daerah-daerah. Nah, makanya di tahun 2017 itu Pustekom berinisiatif untuk menyelenggarakan yang namanya Duta Rumah Belajar. Jadi Duta Rumah Belajar ini adalah kepanjangan tangan dari Pustekom untuk mensosialisasikan program-program Pustekom. Nah, hanya saja di daerah itu sebetulnya ada, per provinsi itu ada yang namanya Balai Tekomdik. Balai Tekomdik ini masih perpanjangan tangan dari Pustekom yang akan membantu Duta Rumah Belajar untuk sosialisasi ke daerah-daerah. Hanya saja karena keterbatasan, kebetulan Jawa Barat sendiri baru ada Balai Tekomdik di tahun 2018 kemarin. Insya Allah nanti untuk 2009 sosialisasinya lebih gencar lagi Pak Yayat, seperti itu. Baik Bu Ita. Tapi masih ada, oh ya ini satu lagi yang lupa, ada yang nanya kalau aplikasi rumah belajar Android ada nggak? Ada Pak, bisa di download di Play Store Pak. Diklik aja rumah belajar Kemdikbud gitu, dicari, di search ya rumah belajar Kemdikbud. Sudah ada versi Androidnya, ini yang saya lupa nih tadi, belum disampaikan. Baik Bu Ita, dipersilahkan. Mungkin presentasi dari saya dicukupkan sekian. Ya tapi ini masih ada yang bertanya, gimana ya Bu? Masih boleh ya? Halo, sebentar Bu. Halo Bu. Bu Ita, mohon diulang, tadi saya ada gangguan. Halo Bu Ita. Oh Bu Tita, maaf Bu Tita ya. Gimana Bu Tita? Ibu Ari? Oh itu ya. Iya. Sebetulnya bisa ditanyakan ke admin pusat Bu. Ibu username-nya masih ingat? Kalau username masih ingat nanti bisa di reset passwordnya. Tapi kalau username-nya juga lupa, boleh mendaftar ulang Bu. Seperti itu. Jadi kalau lupa password ada reset password, tapi kalau username-nya juga lupa, daftar dari awal lagi Bu, seperti itu. Ditutup aja ya Bu ya. Ya.
Sama-sama, Ibu. Sama-sama, Ibu.